Pamirsa, ring tanggal 8 Mei warsa 2022, wilangan kasus COVID-19 harian Bali nyihnayang panudunan saihang ring rahina sadurungnyane sane wantah 20 diri. Ring tanggal 8 Mei warsa 2022, wilangan pasien kenak sane kauningin ring sor kawentenan pawewehan kasus, inggih punika kantos dasan kasus. Duaning asapunika, Bali mawali nenten ngawewehin pasien padem salami tambis awuku. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh 15 diri. Dadosnyane kumulatifipun kantos langkungan 150 talian diri. Panincapan inucap rauh saking petang kabupaten kota. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 10 diri, Gianyar miwah Denpasar suang-suang kalih diri, miwah Bangli wantah adiri. Selanturnyane kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus anyar luire Jembrana, Tabanan, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng. Asapunika taler pasien kenak nincap 12 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk pitung diri, Gianyar petang diri, saha Denpasar wantah adiri. Wewidangan sane nenten ngawewehin pasien kenak luire Jembrana, Tabanan, Bangli, Karangasem, Klungkung, saha Buleleng. Ngenenin kasus aktif kauningin wenten 150 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.